जयतु संस्कृतं जयतु मनुकुलं जयतु संस्कृतं जयतु मनुकुलं पठतु संस्कृतं वदत संस्कृतं लसतु संस्कृतं चिरं गृहे गृहे च पुनरपि पठतु संस्कृतं वदत संस्कृतम्। उत्तमं, सम्यक्। धन्यवादः महोदय। Okay. यह वयं क्रियापदानि पठितवन्तः. Yesterday we did क्रियापदानि and we have I hope you have done the homework. Okay, so it was like बालकः पठति, बालिका लिखति, छात्रः गच्छति, पुरुषः आगच्छति, महिला पचति, छात्रः वदति, शिक्षिका पाठयति इत्यादि. And aham पाठयामि, aham लिखामि, aham चलामि, aham वदामि, aham गच्छामि, aham आगच्छामि, aham नयामि, aham आनयामि इत्यादि. This is what we have done, and we have done samayah. Panchavadanam, Shatvadanam, Saptavadanam, Ashtavadanam, Navavadanam, Ekadashavadanam, Dvadashavadanam. Okay. Now, today we will do the next lesson, which is Ekavachanam, Bahuvachanam. Ekavachanam, Bahuvachanam. Pullingam. Pradhamam Pullingam vayam patamaha. So first balakaha. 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 Balakaha ekavachanam. Balakaha bahuvachanam. Chamasaha ekavachanam. Chamasaha bahuvachanam. Chamasaha ekavachanam. Chamasaha bahuvachanam. Vrikshaha ekavachanam. Vrikshaha bahuvachanam. Balakaha balakaha. Chamasaha chamasaha. Vrikshaha vrikshaha. Deshabhaktaha deshabhaktaha. Deshabhaktaha deshabhaktaha. Chashakaha chashakaha. Chashakaha chashakaha. Purushaha purushaha. Deshabhaktaha deshabhaktaha. Chashakaha chashakaha. Purushaha purushaha. Idanim vayam abhyasam kurmah. We'll do the exercise now. I'll ask one by one, please, all of you. Unmute yourself and then answer it. Okay. Devashish Mohanty Mahodaya. Ekavachanam Nayakaha. Bahuvachanam नायकाः Nayakaha. Samyak. Vedantam Uma. Arakshakaha Ekavachanam. आरक्षकः एकवचनम् आरक्षकाः बहुवचनम्। Uttamam. Anantaram Pandyan Mahodaya. Nyayadhishaha Ekavachanam. unmute Pandyan Mahodaya, unmute. न्यायाधीशः एकवचनं न्यायाधीशाः बहुवचनं न्यायाधीशाः न्यायाधीशाः सम्यक् प्रेमलता महोदय आपणिकः एकवचनं बहुवचनं
आपणिकः एकवचनम् आपणिकाः बहुवचनं सम्यक् अनन्तरं मनीष चालकः एकवचनं चालकः एकवचनं चालकाः बहुवचनम् उत्तमम् अनन्तरं बसवन्त रेड्डी महोदय वैमानिकः एकवचनं वैमानिकाः एकवचनं वैमानिकाः बहुवचनं सम्यक् all of you please observe the spellings also okay that's why the spellings are coming here and now nirupa नाविकः एकवचनं बहुवचनं नाविकाः बहुवचनं सम्यक् नाविकाः बहुवचनम् अनन्तरं सुभद्रा महोदय चित्रकारः एकवचनं बहुवचनं चित्रकारकाः चित्रकारः एकवचनं बहुवचनं पुनः वदतु चित्रकारकाः no you need not add ka here only you have to add akarant a dirgham and visarga चित्रकाराः उत्तमं चित्रकाराः सम्यक् अनन्तरं वसुधा पाचकः एकवचनं पाचकाः बहुवचनं सम्यक् अनन्तरं प्रशान्ति गायकः एकवचनं बहुवचनं गायकाः बहुवचनं गायकाः सम्यक् अनन्तरं प्रिया जैन कृषिकः एकवचनं बहुवचनं कृषिकाः बहुवचनं सम्यक् अनन्तरं कृष्णा प्रवीण सेवकः एकवचनं सेवकः एकवचनं सेवकाः बहुवचनं सेवकाः दीर्घमस्ति सेवकाः बहुवचनं सम्यक् अनन्तरं गैलेक्सी A50 गैलेक्सी A50 ओके मयूरी वी राव ओके देवाशीष महोदय रजकः एकवचनं बहुवचनं बहुवचनं रजकाः सम्यक् वेदान्तम् उमा वैज्ञानिकः एकवचनं बहुवचनं वैज्ञानिकाः सम्यक् now all of you I'll read it once again please yeah महोदय देवाशीष आपणिक so आपणिक meaning आपणिकः shop the shopkeeper okay Apani is shop, Apanikaha is shopkeeper. thank you धन्यवादः Yeah. So पुनः एकवारम् अहं वदामि कृपया शृण्वन्तु सर्वे नायकः नायकाः आरक्षकः आरक्षकाः न्यायाधीशः न्यायाधीशाः आपणिकः आपणिकाः चालकः चालकाः वैमानिकः वैमानिकाः नाविकः नाविकाः चित्रकारः चित्रकाराः पावकः पाचकः पाचकाः गायकः गायकाः कृषिकः कृषिकाः सेवकः सेवकाः रजकः रजकाः वैज्ञानिकः वैज्ञानिकाः अकारान्त पुल्लिंग एकवचन बहुवचन शब्दाः अनन्तरं स्त्रीलिंगम् आकारान्त स्त्रीलिंगम् आकारान्त महिला महिलाः महिला एकवचनं महिलाः बहुवचनं माला एकवचनं मालाः बहुवचनं कुञ्चिका एकवचनं कुञ्चिकाः बहुवचनं महिला महिलाः माला मालाः कुञ्चिका कुञ्चिकाः इदानीं वयम् अभ्यासं कुर्मः क्षम्यताम् ओके
देवाशीष महोदय ललना एकवचनं ललनाः ललनाः बहुवचनं वेदान्तम् उमा मुद्रा एकवचनं मुद्राः बहुवचनं मुद्राः बहुवचनं पाण्डियन् महोदय बाला एकवचनं महोदय अनम्यूट करोतु नाउ यू हैव म्यूटेड योरसेल्फ या बालाः बालाः बहुवचनं प्रेमलता महोदय कविता एकवचनं कविताः बहुवचनं कविताः बहुवचनं बसवंत रेड्डी महोदय पाठशाला एकवचनं पाठशाला एकवचनं पाठशालाः बहुवचनं सम्यक् महोदय निरूपा तुला एकवचनं तुलाः बहुवचनं सम्यक् तुलाः बहुवचनम् अनन्तरं सुब्रता शिला एकवचनं शिलाः शिलाः बहुवचनं सम्यक् वसुधा आशा एकवचनं आशाः आशाः सम्यक् अनन्तरं प्रशान्ति प्रभा एकवचनं प्रभाः बहुवचनं प्रभाः सम्यक् प्रिया कला एकवचनं कलाः बहुवचनं कलाः बहुवचनम् अनन्तरं कृष्ण महोदय गुहा एकवचनं गुहाः एक बहुवचनं गृहाः गुहाः गृहाः गुहाः सम्यक् मनीष गुहाः Manish, I think it's over. Yeah. Okay. Shamyata. Okay. Paduka. Okay. The Lalana, what is the meaning? Lalana is a lady. Oh, name. Name. girl. Yeah, it's not. Yeah, it's lady. Lady. Young girl, young lady, you can say. Okay. Okay. Manish. Okay. Rekha. Yes, ma'am. Rekhaah बहुवचनं बहुवचनं Kota Mahoday. Okay, it's over. I'll just read it again for you. Okay. महोदय एकनिमेषं महोदय क्षम्यतां it just went back. Okay, right. पुनः एकवारम् अहं वदामि ललना ललनाः मुद्रा मुद्राः बाला बालाः कविता कविताः पाठशाला पाठशालाः तुला तुलाः शिला शिलाः आशा आशाः प्रभा प्रभाः कला कलाः गुहा गुहाः प्रजा प्रजाः पादुका पादुकाः रेखा रेखाः. That was आकारान्त स्त्रीलिंग एकवचन बहुवचन शब्दाः. इदानीं ईकारान्त स्त्रीलिंग एकवचन बहुवचन. महोदय Galaxy A50. Who is Galaxy A50? Galaxy A50. Galaxy A50. Okay. Now, Ankani ekavachanam. Ankani ekavachanam. Ankanyah. Ankanyah bahuvachanam. Lekhani ekavachanam. Lekhanyah bahuvachanam. Lekhani ekavachanam. Lekhanyah bahuvachanam. Kartari ekavachanam. Kartaryah bahuvachanam. So now how do you write this is? The E will be removed. Yeah, E will be removed. Like we did for the Strilinga in the previous one. Yeah, but there is no Dirgham here. Only difference is the Dirgha part. Okay, Ankani. So Ankani, how do you write this? You write Anka and Ni.
Ankani is ekavachanam, and then Ankanyaha. So the ikaranta will go, and then ya and visarga will come. So this is how you write the Ankanyaha. In the same way, Lekhanyaha. Okay. Kartaryaha. Okay. Kartari, Kartaryaha. Ankani, Ankanyaha, Lekhani, Lekhanyaha, Kartari, Kartaryaha. Kupi, Kupyaha. Duravani, Duravanyaha. Pushpadhani, Pushpadhanyaha. Okay. Now, Napunsakalingam, Akaranta Napunsakalingam. Pushpam, Pushpani. Pustakam, Pustakani. Phalam, Phalani. Parnam, Parnani. Okay. Pushpam, Pushpani. Pustakam, Pustakani. Phalam, Phalani. Parnam, Parnani. Chatram, Chatrani. Vatayanam, Vatayanani. Vatayanam, Vatayanani. Dwaram, Dwarani. Dwaram, Dwarani. Padatranam, Padatranani. Padatranam, Padatranani. Okay. Now, so till here, is it clear? Any doubt? Avagatam? Ma'am, one doubt in Napunsakalingam. Yes. Is it na or na? Ana? At some places it is na, some places it is na. You heard it properly only. And Okay. yeah. So some places it is na, some places it is na. That there is a rule for using these two. So this is because it's just a beginner's course. I'll not be able to explain why it comes na and na. Okay. So that comes at a very later stage. Fine. Okay. As of now, it is only abhyasam. So you have to say Pushpani, Pustakani, Parnani. Okay. So by listening only you can, or by seeing, if it is in a text, you can make the differentiation. Otherwise, you will not be able to make out what it is. Okay. Now, so any other doubt? Kopi samshayaha asti va? Asti chet pruchatu. If doubt is there, please ask. Ma'am, how we will write Bahuvachan, ma'am? Yeah, just 1 minute. Yeah, Uma. Oh. Yeah, I'll tell you. Yeah, Uma. Paduke asti sampurna padam kim asti paduka. That sandal. What is it called? The full paduke trani or something. What is it, ma'am? No, paduka. The slipper. That is padatranani. Padatranani. Yeah. Thank you. Dhanyavad. Padatrana will be Padatrana ni or Padatrana ni? Tranani. Ni. Na. Chhatra Chhatrani. Chatrani. Na. Na. Tatadadhana. Yeah. Somebody else asked something. What is it? How do you write the Bahuvachanam, you said, right? So Pustakani, Pustakam, Pustakani. Pustakam is Ekavachanam. Pustakani is Bahuvachanam.
like that pushpam. Pushpani. Is it clear? Avagatam va? Okay, yeah. మేడం Yeah, Padatu. పుస్తకం ఏకవచనం పుస్తకాని అన్నారు కదా, అంటే అక్కడ మామూలు నానే వచ్చింది, ఇక్కడ పుష్పం దగ్గర పుస్తకాని అంటే అక్కడ అణ వచ్చింది కదా, అవును. అంటే అది డిఫరెన్స్ అది అర్థం కాలేదు, ఎక్కడ అణ వస్తుంది ఎక్కడ నా వస్తుంది అని. నీకు ఇప్పుడు అర్థం అవ్వక్కర్లేదు కూడా, ఇందాక ఇప్పుడే చెప్పాను నేను. దాని అన్నిటికీ సంస్కృతంలో ప్రతిదానికి ఒక రూల్ ఉంటుంది. దేర్ విల్ బి రూల్ ఫర్ ఎవ్రీథింగ్ వాట్ వీఆర్ డూయింగ్ ఇన్ సంస్కృత్. ఓకే, సో ద సర్టన్ రూల్స్ యూ కెనాట్ అండర్స్టాండ్ నౌ, యూఆర్ స్టిల్ స్టార్టింగ్, రైట్? సో ఇప్పుడు మీకు అర్థం కాదండి, ఇప్పుడు మొదలు పెట్టారు కాబట్టి కొంచెం ఒక స్టేజ్ వస్తే అప్పుడు అర్థం అవుతుంది, అప్పుడు రూల్ అర్థం చేసుకునే ఇది వస్తుంది. ఓకే, ఇప్పుడు ప్రస్తుతానికి చూసి నేర్చుకోవడమే అంతే. అభ్యాసం కరోతు. It is there in the Karapatram. Just see that. Maybe the Bahuvachana part is not there. If you have any doubt, you please ask me. I can clarify that. Okay. Yeah. So is it clear? Avagatam va? Clear. Okay. Now, అర్థమైంది. అందరూ దయచేసి మ్యూట్ చేసుకోండి. మీరు మాట్లాడిన తర్వాత వెంటనే మ్యూట్ చేసుకోండి. ఓకే, లేకపోతే క్లాస్ డిస్టర్బెన్స్ అవుతుంది. సో నౌ దిస్ ఇస్ అనదర్ కాన్సెప్ట్. బాలకః అస్తి. అస్తి ఆల్రెడీ వి హావ్ సీన్. బాలకః అస్తి, బాలకాః సంతి. అస్తి ఏకవచనం, బహువచనం సంతి. బాలకః అస్తి, బాలకాః సంతి. Okay, now another concept we'll see now. Kati balakaah santi. Kati sankhya vadati. Kati balakaah santi? Ekam, dve, trini, chatvari, pancha. Pancha balakaah santi. Kati balakaah santi? Pancha balakaah santi. Okay, anantaram. Chamasah अस्ति, चमसाः सन्ति. चमसः अस्ति, चमसाः सन्ति. देवाशीष महोदय, कति चमसाः सन्ति? पंच चमसाः सन्ति. चमसाः सन्ति महोदय. You have to use बहुवचनम. बहुवचने चमसाः. पंच चमसाः संति. षट चमसाः. काउंटिंग एरर. षट् चमसाः सन्ति. ओके, वृक्षः अस्ति, वृक्षाः सन्ति. उमा, कति वृक्षाः सन्ति? षड् वृक्षाः सन्ति. षट् वृक्षाः सन्ति. सम्यक्, उत्तमम्. धन्यवादः. अनन्तरं महिला अस्ति, महिलाः सन्ति. अस्ति एकवचनं, सन्ति बहुवचनं. महिला अस्ति, महिलाः सन्ति. कति महिलाः सन्ति? क्षम्यतां, क्षम्यतां. ओके, अस्ति एकवचनं, सन्ति बहुवचनं. ओके, कति महिलाः सन्ति? प्रेमलता महोदय. पंच महिलाः सन्ति. पंच महिलाः सन्ति. सम्यक्. अनन्तरं वसुधा, माला अस्ति, मालाः सन्ति. कति मालाः सन्ति? ఏకమాలాः सन्ति.
Kati malaha santi. Here you have to look, not there. Mala asti, I already told you. Kati malaha santi. Ganayatu. Gananam karotu. Kati santi. त्रीणि मालाः सन्ति त्रीणि वा एकं सप्त द्वे त्रीणि एकं द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च षट् सप्त मालाः सन्ति सप्तमालाः सन्ति सम्यक् अनन्तरं कुञ्चिका अस्ति कुञ्चिकाः सन्ति कति कुञ्चिकाः सन्ति कृष्ण महोदय पंच कुंचिका सन्ति उत्तमं पञ्च कुञ्चिकाः सन्ति सन्ति कुञ्चिकाः सन्ति अनन्तरम् अङ्कणी अस्ति अङ्कन्यः सन्ति ओके अङ्कणी अस्ति अङ्कन्यः सन्ति कोटा महोदय कति अङ्कन्यः सन्ति अस्ति अङ्कणी अस्ति अङ्कन्यः सन्ति कति अङ्कन्यः सन्ति बहु बहु अङ्कन्यः सन्ति okay bahu is correct but you have to make a little correction there when you have to use bahu is actually ekavachanam in Sanskrit bahu is ekavachanam so for that bahuvachanam is bahava अस्ति बहवः bahava okay so it is ba ha vaha so you can say bahavaha ankanyah santi bahavaha ankanyah santi महोदय yeah बहूनि उपयोगं okay सम्यक् बहूनि uttama prashna asti bahu is an adjective so it can be used in all the three genders in pullinga strilinga and napunsakalinga and bahuvachanam for them which is bahavaha it can be used for only pullinga and strilinga for napunsakalinga it is bahuni bahuni pustakani santi bahuni pushpani santi bahuni vatayanani santi bahuni vyajanani santi bahuni is the napunsakalinga bahuvachana shabda okay. Now anantaram lekhani asti lekhanyah santi okay Shubhadra Mahoday kati lekhanyah santi सप्त लेखन्य सन्ति सम्यक् सप्त लेखन्यः सन्ति कर्तरी अस्ति कर्तर्यः सन्ति कति कर्तर्यः सन्ति बसवंत रेड्डी महोदय कति कर्तर्यः सन्ति महोदय प्लीज unmute Unmuting. Okay. Please tell me once again. Yeah. कर्तरी अस्ति कर्तर्यः सन्ति कति कर्तर्यः सन्ति पंचकर्तर्याः सन्ति पंचकर्तर्यः सन्ति कर्तर्यः कर्तर्याः सन्ति सम्यक् अनन्तरं पुष्पम् अस्ति पुष्पाणि सन्ति कति पुष्पाणि सन्ति प्रिया षट् पुष्पाणि अस्ति पुनः वदतु षट् पुष्पाणि अस्ति अस्ति एकवचनं बहुवचनं सन्ति षट् पुष्पाणि सन्ति उत्तमं षट् पुष्पाणि सन्ति उत्तमम् अनन्तरं धन्यवादः पुस्तकम् अस्ति पुस्तकानि सन्ति कति पुस्तकानि सन्ति महोदय पाण्डियन् महोदय पुस्तकानि सन्ति षट् पुस्तकानि सन्ति सम्यक् अनन्तरं फलम् अस्ति
फलानि सन्ति प्रशान्ति कति फलानि सन्ति पञ्चफलानि सन्ति पञ्चफलानि सन्ति सम्यक् अनन्तरं मनीष महोदय पर्णम् अस्ति पर्णानि सन्ति कति पर्णानि सन्ति सप्तम पर्णानि सन्ति सप्तपर्णानि सन्ति सप्तपर्णानि सन्ति सप्तपर्णानि सन्ति अनन्तरं okay so there will be a new concept we'll do it later nirupa भवत्याः गृहे कति आसन्दाः सन्ति निरूपा निरूपा Yes, ma'am. भवत्याः गृहे कति आसन्दाः सन्ति आसन्दाः चेयर्स कति आसन्दाः सन्ति Many. Bahu. बहवः आसन्दाः Bhavah सन्ति Santi. पूर्णवाक्यं वदतु मम गृहे in my house mama गृहे nirupa I am asking you only Yes, ma'am. yeah Mama Gruhe. बहवः आसन्दाः सन्ति Sati. सन्ति Sorry. सम्यक् अनन्तरं मयूरी राव Galaxy A50 Galaxy A50 who is this Galaxy A50 there's no sound also right so now that is kati concept and always remember kati with that you will use only bahuvachana shabdah like kati आसन्दाः सन्ति कति पुस्तकानि सन्ति कति बालकाः सन्ति कति चषकाः सन्ति कति चमसाः सन्ति कति वृक्षाः सन्ति like that even if you know there is only one or two you will not ask in singular you will have to ask the question always in bahuvachanam you will not say kati chashakah asti no kati chashakaah santi only always like in English how many books are there even if you know there is only one book you will ask in the plural sense only right so here also same thing kati always bahuvachana prashna okay now we will see the next concept that is so we have already seen the ekavachana sarvanama shabda for the pullinga saha vrukshah eshah balakah saha kah सह वृक्षः एषः कः एषः बालकः बहुवचनं ते सह एकवचनं बहुवचनं ते वृक्षाः प्रश्नः अस्ति के ते वृक्षाः क्षम्यताम् अनन्तरं एषः कः एषः बालकः एषः एकवचनम् एते बहुवचनम् एते के एते बालकाः सो सः एषः कः एकवचनं ते एते के बहुवचनं कः एकवचन प्रश्नार्थक पुल्लिंग शब्दः के बहुवचन पुल्लिंग प्रश्नार्थक शब्दः सः बालकः सः कः सः बालकः ते के ते बालकाः एषः वृक्षः एषः कः एषः वृक्षः एते के एते वृक्षाः एते वृक्षाः स्त्रीलिंगम सा बालिका सा का एकवचनम
सा बालिका ताः काः ताः बालिकाः सा एकवचनं ताः बहुवचनं ताः बहुवचन प्रश्नार्थक शब्दः अनन्तरम् एषा महिला एताः महिलाः एषा का एषा महिला एताः काः एताः महिलाः सा एषा का स्त्रीलिंग एकवचन शब्दाः ताः एताः काः स्त्रीलिंग बहुवचन शब्दाः का एकवचन प्रश्नार्थक शब्दः काः बहुवचन स्त्रीलिंग प्रश्नार्थक शब्दः सा घटी ताः घट्यः घटी घट्यः सा का सा घटी ताः काः ताः घट्यः एषा का एषा कूपी एताः काः एताः कूप्यः एताः कूप्यः अनन्तरं नपुंसकलिङ्गं नपुंसकलिङ्गं तत् किं क्षम्यताम् तत् किं तत् फलं तानि कानि तत् किं तत् फलं तानि कानि तानि फलानि एतत् पुष्पम् एतानि पुष्पाणि एतत् किम् एतत् पुष्पम् एतानि कानि एतानि पुष्पाणि पुष्पाणि तत् पुस्तकं तत् किं तत् पुस्तकं तानि कानि तानि पुस्तकानि तानि पुस्तकानि एतत् किम् एतत् छत्रम् एतानि कानि एतानि छत्राणि छत्राणि अनन्तरं now क्षम्यतां just 1 minute तत् एतत् किं नपुंसकलिङ्ग एकवचन शब्दाः अनन्तरं तानि एतानि कानि नपुंसकलिङ्ग बहुवचन सर्वनाम शब्दाः किम् एकवचन नपुंसकलिङ्ग प्रश्नार्थक शब्दः कानि बहुवचन नपुंसकलिङ्ग प्रश्नार्थक शब्दः okay now is it clear avagatam va yeah Devashish Mahodaya Yeah. So this English I am using. So No problem. In the structuring the questions, te, ke, can we reverse it? Ke, te also? Yes. In Sanskrit, that is the beauty of the language. You can put the words anywhere in the sentence, which have meaning, not just any words, but which are interlinked. So there is a concept which says that the words which are there in the sentence, they should be interconnected in the meaning. You have to convey something, so that meaning has to be there. So you can place anywhere. Te, ke, te, saha, kaha, saha, or saha balakaha, balakaha, saha. Meaning remains the same. It doesn't change. So you can place anywhere. Okay. Yeah. Any other doubt? Thank you. Yeah. So I presume that you all understood that. Okay, now. So we have seen Bhavan kaha pullinga prashnah asti. Bhavati ka strilinga prashnah asti. Uttaram asti Bhavan kaha aham balakaha.
aham purushaha, aham nayakah, aham gayakah, aham natah, aham सेवकः इत्यादि. स्त्रीलिंग प्रश्नः अस्ति भवती का, अहं महिला उत्तरम्, अहं बालिका, अहं चालिका, अहं नायिका, अहं नटी, अहं गृहिणी इत्यादि. इदानीं वयं बहुवचन रूपाणि पश्यामः. विल सी नौ द बहुवचन रूपाणि, the plural forms of these words. So bhavan kaha pullinga prashnah asti. Now we have seen kaha ekavachanam, ke bahuvachanam, right? Pullinga ekavachana bahuvachana. Bhavan pullinga ekavachanam, bahuvachanam asti bhavantaha. So bhavan kaha ekavachanam, bhavantaha ke. So answer will be aham ekavachanam vayam. So we will say vayam purushaha. Bhavantah ke vayam purushaha. Bhavantah ke vayam balakaha. Bhavantah ke vayam nayakaha. Bhavantah ke vayam nataha. Bhavantah ke vayam nartakaha. Bhavantah ke vayam shikshakaha. Bhavantah ke vayam sevakaha. Vayam vaidyaha. Now, we will see the Strilingam. Bhavati ka, we have seen aham mahila, aham balika, etc. Now, the plural ka ekavachana prashnardhaka strilinga shabdaha, kaha strilinga bahuvachana prashnardhaka shabdaha. So, ka, kaha, bhavati ekavachanam, bhavatyah bahuvachanam. So bhavati ka ekavachana prashnah, bhavatyah kaha. Bhavatyah kaha bahuvachana prashnah asti. Uttaram asti vayam. Vayam mahilaah, vayam balikaah, vayam chalikaah, vayam nayikaah, vayam natyah, vayam shikshikaah, vayam sevikaah, vayam vaidyaah, vayam gayikaah. Okay, so aham ekavachanam, vayam bahuvachanam. So now we will do an exercise with these charts which you are seeing on the your screens. So this will be like this. I'll tell one example, then you can follow that. Okay. So the first chart is about the Pullinga Sarvanama Shabdaha. So Ekavachanam Saha, Bahuvachanam Te. Punaha Ekavachanam Eshaha, Ete Bahuvachanam. Kaha Ekavachanam Ke Bahuvachanam. So you can make sentences like this. Like Saha Kaha, Saha Balakaha, Te Ke, Te Balakaha. Eshaha Kaha, Eshaha Chhatraha. Ete Ke, Ete Chhatraha. So all of you understood how you have to do the example with the example? All of you understood? Okay. Now we'll start with the first one. That is Devashish Mahodaya. Kripaya vadatu. Haji. What was the question? You have to make with the sentences. Okay, sentence. Okay. Yeah. Saha ka sa balakaha. Te ke te balakaha. Esah ka esah balakaha. Ete ka Ete bahuvachanam. Ete ke. Ete ke ete balakaha. Samyak Mahodaya. Only one mistake you are doing is you are spelling kaha as ka. Kaha. Kaha. That visarga sound pronounced clearly. Okay, just kaha. Yeah, kaha. Kam kaha. We used to learn when we were small, right? Yeah. Guninda ka ga gha like that. Kam kaha. Kaha. Kaha.
सम्यक् उमा सः कः सः पुरुषः एषः कः एषः छात्रः ते के ते पुरुषाः एते के एते छात्राः। उत्तमं सम्यक् प्रेमलता महोदय प्रेमलता सः कः सः वृक्षः ते के ते आसन्दाः एषः कः एषः चषकः ते के ते चमसाः। सम्यक् उत्तमं वसुधा वसुधा सः कः सः बालकः एषः कः एषाः छात्राः एषः छात्रः एषः छात्रः ते के ते पुरुषाः उत्तमम् एते के एते छात्राः एते छात्राः ओके अनन्तरं कृष्णा प्रवीण सः कः सः नायकः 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 हाँ। ते के ते नायकाः। उत्तमं हाँ। एषा कः एषा चम्मच चमसः एषः चमसः चमसः एते एते के एते चमस्काः चमसाः चमसाः सम्यक् अनन्तरं चमसाः no don't break the word don't break it चमसाः चमसाः सम्यक् एते के एते चमसाः। उत्तमं सम्यक् अनन्तरं शुभ्रता थैंक यू सुभद्रा क्षम्यतां सुभद्रा श्रीराम सः कः सः गायकः ते के ते गायकाः एषः कः एषः पाचकः एते के एते पाचकाः। उत्तमं सम्यक् बसवंत रेड्डी महोदय महोदय अनम्यूट प्लीज अनम्यूट बसवंत रेड्डी गारू अनम्यूट చేసుకోండి చేస్తున్నాను ఓకే మహోదయ మీరు మ్యూట్ చేశారు మళ్ళీ అన్మ్యూట్ చేయండి వినిపించట్లేదు మహోదయ మీరు మ్యూట్ లో ఉన్నారు మ్యూట్ లో ఉన్నారు మీరు ఓకే పాండ్యన్ మహోదయ Yes. Yeah. सः कः सः देवः ते के ते गायकाः एषः कः एषः
न्यायाधीशः एते के एते कृष्णभक्ताः उत्तमं महोदय, अति उत्तमं। कोटा महोदय। सः कः? सः शिक्षकः। एषः कः? एषः चित्रकारः। एते के? ते चालकाः। उत्तमं महोदय। एते के? एते उपन्यासकाः। उपन्यासकाराः। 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 काराः। उपन्यासकाराः। ओके, सम्यक् महोदय। प्रशान्ति। सः कः? सः करदीपः। ते के? ते करदीपाः। एषः कः? एषः दण्डदीपः। एते के? एते दण्डदीपाः। उत्तमं, सम्यक्। निरूपा। सः कः? सः नर्तकः। ते के? ते नर्तकाः। उत्तमं। एषः कः? एषः गायकः। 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 एते के? एते गायकाः। उत्तमं, सम्यक्। अनन्तरं मनीष। Yes, ma'am. सः कः? सः कृषकः। ते के? ते कृषकाः। एषः कः? एषः प्रबन्धकः। ते एते के? एते प्रबन्धकाः। उत्तमं। हनुमा। हरि ओम महोदय, अहं सबिता, मम पुत्रः नाम सम्यक् अस्ति, परन्तु अहम् अत्र किम् अस्ति तदेव अहं आं महोदय। सः कः? सः पाचकः। ते के? ते पाचकाः। एषः कः? एषा चर्मकारः। एषः, डोंट मिस द विसर्ग, పలికేటప్పుడు విసర్గ మర్చిపోవద్దు. ఏషః చర్మకారः. చర్మకారः. ఏతే కే? ఏతే చర్మకారాः. కారాः. కారాः. सम्यक्. अनन्तरं प्रिया जैन. प्रिया जैन. प्रिया. Okay. And Galaxy A50, Mayuri V Rao. Okay, Samyak asti. Now this is the similar chart for the Strilingam. Okay, so same thing we have to do here. Sa, ka, sa mahila. Taha kaha, taha mahilaha. Esha ka, esha गौरी. एषा गौरी. एताः काः? एताः गौर्यः. You can use like that. So all of you, you please take this as homework, and then tomorrow morning we will discuss. Okay, please write down. सा, एषा, का एकवचनम, ताः, एताः, काः बहुवचनम. Okay. So whatever examples I am giving, remember that. Or if you want to write down, you can write. So punah ekvaram aham vadami. Again I am telling you. Sa ka, sa chhatra. Taha kaha, taha chhatraha. Esha ka, esha kartari. Etaha kaha, etaha kartaryaha. Okay, understood all of you? This is the homework for tomorrow.
All of you noted down? Okay, now this is the Napunsakalingam chart. So Napunsakalingam, tat etat kim ekavachanam, tani etani kani bahuvachanam. Napunsakalingam. So sentences will be vakyani. Tat kim tat pustakam, tani kani tani pustakani, etat kim etat pushpam, etani kani etani pushpani. Done? Punah ekavaram. Tat kim tat vatayanam, tani kani tani vatayanani, etat etat kim etat dwaram, etani kani etani dwarani. This is also homework for you. And this last chart is also homework. How do you write the sentences? I will tell you. So, ekavachanam bhavan, pullingam. In pullingam, it will be bhavan, and bahuvachanam bhavantaha. So, if you have to make the question, bhavan kaha is the pullinga prashna. Answer will be aham balakaha. Bhavan kaha aham purushaha. Bhavan kaha aham gayakaha. Bhavan kaha aham chalakaha. Okay, ekavachanam. Bahuvachanam pullingam bhavantah ke. Bhavantah ke vayam purushaha. Bhavantah ke vayam gayakaha. Bhavantah ke vayam chalakaha. Bhavantah ke vayam lekhakaha. Okay, this is pullingam. Strilingam bhavati. Bhavati ka स्त्रीलिंग प्रश्न अस्ति. भवती का अहम महिला, भवती का अहम गायिका, भवती का अहम नर्तकी, भवती का अहम गृहिणी. बहुवचनम् अस्ति भवत्यः काः. भवत्यः काः. क्षम्यतां. भवत्यः काः, वयं महिलाः, वयं गायिकाः, वयं चालिकाः, वयं गृहिण्यः, वयं लेखिकाः इत्यादि. Now all of you understood this? Avagatam va? So these three charts are the homework for you. So tomorrow morning we will discuss this. Okay. Any doubt you can ask here. Kopi sandehaha asti chet pruchantu. Nasti va? Okay. No doubts? Prashanti, vadatu. Bahuvachanam for gruhini. Gruhinyaha. Gruhinyaha. Like kartari, kartaryaha. Ankani, ankanyaha. Gruhini, gruhinyaha. Nati, natyaha. Gauri, gauriyaha. Parvati. Ikaranta. Okay. Thank you. Okay. Devashish Mahodaya. Yeah. So when you are going to ask a question, sa ka means who is he. So then bahuvachana. Suppose you are asking how many are there. Kati santi. Kati santi. Kati purushaha santi. Kati mahilaha santi. In singular ekavachana bahuvachana those jaga those sthane kati. That's what I told you. There is only one question which is in bahuvachana. Kati santi. You put anything in between. Kati mahilaha santi. Kati balikaha santi. Kati pushpani santi. Kati pustakani santi. Always bahuvachana prashna. There is no ekavachana prashna for that. Okay, is it clear? Avagatam? Yes. Samyam. Anantaram. Hastaha
चषकः, हस्तः चषकः, हस्ते चषकः, हस्ते चषकः अस्ति। अनन्तरं चषकः चमसः, चषके चमसः अस्ति, चषके चमसः अस्ति। जलं चषकः, जलं चषकः, चषके जलम् अस्ति, चषके जलम् अस्ति। पुरुषः मार्गः, पुरुषः मार्गः, पुरुषः मार्गे अस्ति, मार्गः मार्गे, मार्गे अस्ति, पुरुषः मार्गे अस्ति। Now, चषकः कुत्र अस्ति? चषकः कुत्र अस्ति? चषकः हस्ते अस्ति, हस्ते, हस्तः हस्ते अस्ति। अनन्तरं चमसः कुत्र अस्ति? चमसः चषके अस्ति, चषके अस्ति। जलं Galaxy A50, who is it? Galaxy A50. I am asking you again, Galaxy A50, who is it? Either you are not knowing that I am calling you, and there is no name, and you are on unmute on top of it. Okay. Now, chamasah kutra asti? Chamasah chashake asti. Anantaram, jalam kutra asti? Jalam chashake asti. Purushah kutra asti? Purushah marge asti. Vidyut kutra asti? Vidyut दीपे अस्ति, दीपः दीपे, दीपः दीपे, विद्युत कुत्र अस्ति? विद्युत दीपे अस्ति. Okay, now we will do this. Okay, why did this come? Okay, Shamita. Okay, so here it will be Ayodhya kutra asti? Ayodhya Uttar Pradeshe asti. Okay, like that we will do this exercise. Devashish Mahodaya, vadatu. Ayodhya Uttar Pradeshe asti. Meena samudre, Meenah samudre asti. Mahodaya, Pradhamam Prashnam vadatu, Anantaram Uttaram vadatu. Okay, Ayodhya kutra asti? Ayodhya Uttar Pradeshe asti. Uttamam Mahodaya. Vedantam, Uma. Dvitiya Vakyam. मीनः कुत्र अस्ति? मीनः समुद्रे अस्ति. उत्तमम्. अनन्तरं प्रेमलता महोदय, तृतीय वाक्यं. फलं कुत्र अस्ति? फलं वृक्षे अस्ति. सम्यक्. कृष्णा प्रवीण, तृतीय वाक्यं, थर्ड सेंटेंस. लेखनी कुत्र अस्ति? लेखनी स्यूतः अस्ति. स्यूते अस्ति. You have to change these words. स्यूते. उत्तर प्रदेशे समुद्रे वृक्षे स्यूते अस्ति. Okay. अस्ति. लेखनी स्यूते अस्ति. धनं कुत्र अस्ति? धनं कोशे अस्ति. कोशे अस्ति. उत्तमं. धनं कोशे अस्ति. उत्तमं. पाण्ड्यन् महोदय, अन्तिमवाक्यं. जलं कुत्रे अस्ति? जलं चषके अस्ति. Kutra is the word which will not change. It will remain the same. You have to say kutra, not kutre. Jalam kutra asti? Jalam
चषके अस्ति। सम्यक् महोदय, उत्तमम्। अनन्तरं कोटा महोदय, प्रथमवाक्यम्। उत्तरप्रदेशे अस्ति। महोदय पुनः वदतु, ऐ कुड नाट हियर यू। अयोध्या उत्तरप्रदेशे अस्ति। उत्तमं महोदय, प्रश्नं वदतु। अयोध्या कुत्र अस्ति? कुत्र अस्ति, सम्यक् महोदय, उत्तमं। कुत्र अस्ति? अयोध्या उत्तरप्रदेशे अस्ति। अस्ति, सम्यक् महोदय। निरूपा, द्वितीयवाक्यं। मीना कुत्रे अस्ति? मीनः समुद्रे अस्ति। समुद्रे अस्ति, कुत्र। I am writing it here, please pronounce it correctly. Not kutre, kutra. Kutra. Oh, sorry. Yeah, right. No. Kutra. Okay. Now, next, Sabita. तृतीयवाक्यं। फलं कुत्र अस्ति? फलं वृक्षे अस्ति। सम्यक्। प्रशान्ति। लेखनी कुत्र अस्ति? लेखनी स्यूते अस्ति। उत्तमं। प्रिया जैन। धनं कुत्र अस्ति? धनं कोशे अस्ति। उत्तमं। मनीष। जलं कुत्र अस्ति? जलं चषके अस्ति। उत्तमं महोदय। बसवंत रेड्डी महोदय, प्रथमवाक्यम्। अयोध्या कुत्र अस्ति? अस्ति। अयोध्या उत्तरप्रदेशे अस्ति। उत्तमम्। उमा, स्वस्य वाक्यं वदतु, योर ओन सेंटेंस, एनीथिंग। पुष्पं कुत्र अस्ति? पुष्पं वृक्षे, not वृक्षे, plant I forgot madam, what was it? वृक्ष, okay, वृक्षकः, वृक्षके, वृक्षके अस्ति। सम्यक्। पुष्पं कुत्र अस्ति? पुष्पं वृक्षके अस्ति, पुष्पम् उद्यानवने अस्ति। All these things you can say, okay. वसुधा, वाक्यं वदतु। वसुधा। वसुधा। Vasudha. Okay. So anybody, they want to tell their own sentence? You can try. Yes. Yeah. Prashanti. छात्र कुत्र अस्ति? छात्र पाठशाले अस्ति। पाठशाला स्त्रीलिंगं महोदय। विद्यालये, विद्यालये अस्ति। सम्यक्। विद्यालये अस्ति। छात्रः कुत्र अस्ति? छात्रः विद्यालये अस्ति। सम्यक् महोदय। अनन्तरं प्रशान्ति। पुस्तकानि कुत्र अस्ति? पुस्तकानि पेटिके अस्ति। पेटिका स्त्रीलिंगं। पेटिका अस्ति। Don't use स्त्रीलिंगं word here, only पुल्लिंगं. Okay. Try again once. पुस्तकानि कुत्र सन्ति, not अस्ति। पुस्तकानि कुत्र सन्ति? कुत्र सन्ति? पुस्तकानि बैग पुस्तकालये स्यूते अस्ति। स्यूते सन्ति। स्यूते सन्ति। पुस्तकानि स्यूते सन्ति। पुस्तकानि पुस्तकालये सन्ति। पुस्तकानि ग्रन्थालये सन्ति। विद्यालये सन्ति। मम स्यूते सन्ति। अनन्तरं प्रेमलता महोदय। उपनेत्रं कुत्र अस्ति? उपनेत्रं हस्ते अस्ति। उत्तमम्। उपनेत्रं हस्ते अस्ति। उत्तमं, सम्यक्। एनीबडी एल्स वांट टू ट्राई? सबिता। देवः कुत्र अस्ति? देवः देवालये अस्ति। उत्तमं। देवः देवालये अस्ति। उत्तमं, सम्यक्। एनीबडी एल्स? Anyone else want to try? Own sentence? There's so many things. मम गृहं कुत्र अस्ति? मम गृहं हैदराबाद नगरे अस्ति। भवती कुत्र वसति? अहं
Hyderabad nagare vasami. Now you can try some more, all of you. This is a practice. If you practice, you will get more sentence. Sabita. बालः कुत्र क्रीडति बालः उद्यानवने क्रीडति उत्तमं बालः कुत्र क्रीडति बालः उद्यानवने क्रीडति बालः क्रीडाङ्गणे क्रीडति बालकः विद्यालये अपि क्रीडति ओके अनन्तरं उमा पुरुषः कुत्र गच्छति पुरुषः मार्गे गच्छति पुरुषः कुत्र गच्छति पुरुषः not gachati पुरुषः कुत्र अस्ति gachati is again a different meaning kutra chalati will that be okay kutra chalati purushah marge chalati uttamam marge chalati dhanyawad anandram anybody else want to say chandrah kutra asti chandrah आकाशे अस्ति उत्तमं महोदय चंद्रः कुत्र अस्ति चंद्रः आकाशे अस्ति whom did I ask now I forgot प्रेमलता जी क्षम्यता महिला कुत्र भ्रमणं करोति महिला उद्यानवने भ्रमणं करोति उत्तमं सम्यक् प्रशान्ति वानरः कुत्र अस्ति वानरः वृक्षे अस्ति उत्तमं वानरः वृक्षे अस्ति उत्तमं now right now napunsakalingam श्लोकः पुस्तकं श्लोकः पुस्तके अस्ति श्लोकः पुस्तके अस्ति उपनेत्रं मुखम् उपनेत्रं मुखे अस्ति उपनेत्रं कुत्र अस्ति उपनेत्रं मुखे अस्ति श्लोकः कुत्र अस्ति श्लोकः पुस्तके अस्ति अनन्तरं सुगन्धः कुत्र अस्ति सुगन्धः पुष्पे अस्ति सुगन्धः कुत्र अस्ति सुगन्धः पुष्पे अस्ति पुरुषः कुत्र अस्ति पुरुषः कारयाने अस्ति पुरुषः कारयाने अस्ति आसन्दः कुत्र अस्ति आसन्दः गृहे अस्ति okay here also like we did in the last exercise this ma you have to remove for napunsakalinga gृहे okay like that so now devashish mahodaya dvitiya vakyam देवः कुत्र अस्ति देवः मन्दिरे अस्ति सम्यक् प्रेमलता महोदय तृतीय वाक्यं नगरं उद्यानवनं कुत्र अस्ति उद्यानवनं नगरे अस्ति सम्यक् कृष्णा महोदय सुगन्ध कुत्र अस्ति सुगन्ध पुष्पम् अस्ति पुष्पे अस्ति पुष्पे पुष्पे अस्ति सुब्रता महोदय सुगन्ध पुष्पम् अस्ति पुष्पे अस्ति पुष्पे अस्ति कथा कुत्र अस्ति कथा पुस्तके अस्ति उत्तमं सम्यक् पाण्डियन् महोदय प्रथमवाक्यम् आसन्दः कुत्र अस्ति आसन्दः गृहे अस्ति कोटा महोदय द्वितीयवाक्यम् देवः मन्दिरे अस्ति महोदय प्रश्नं वदतु देवः कुत्र अस्ति सम्यक् देवः मन्दिरे अस्ति उत्तमं निरूपा तृतीयवाक्यम् उद्यानं कुत्र अस्ति उद्यानं नगरम् अस्ति where you have to put the ekaram you have put at the wrong place okay so not sorry nagarame nagare asti
I told you. नगरे अस्ति. Yeah, you have to remove the makara here. Ma, you have to remove. Gruhe, mandire, nagare, pushpe, pustake. Okay, ma should not be there. You have to remove the ma and then put a for ra. Okay, mandire, gruhe. Thank Like, you. and it is not kutre, it is kutra. Ah, Kutra. kutra. Okay. Kutra. Sabita, next. Sabita. उद्यानं कुत्र अस्ति? उद्यानं नगरे अस्ति. उत्तमं. प्रशान्ति. सुगन्धः कुत्र अस्ति? सुगन्धः पुष्पे अस्ति. सम्यक्. प्रिया. कथा कुत्र अस्ति? कथा पुस्तके अस्ति. उत्तमं. सम्यक्. Now you can tell your own sentences. Vedantam Uma. Anything. फलं कुत्र अस्ति? फलं वृक्षे अस्ति. Phalam. You can tell anything else except vriksha. Vriksha is not napunsikalinga. I want something which you use napunsikalinga. Okay, you can take this clue as this thing. Pustake kim kim asti? पुस्तके पाठः अस्ति. पूर्णवाक्यं वदतु. पुस्तके पाठः अस्ति. अन्य किं किम् अस्ति? वाक्यम् अस्ति, अक्षरम् अस्ति, वाक्यं. वाक्यम् अस्ति, अक्षरम् अस्ति, पदम् अस्ति. पदम् अस्ति, शब्द. अन्य पदं कुत्र अस्ति? पदं पुस्तके अस्ति. सम्यक्. चित्राणि सन्ति. पुस्तके चित्राणि सन्ति. धन्यवादः. सबिता. प्रबन्धकः कुत्र अस्ति? प्रबन्धकः कार्यालये अस्ति. कार्यालयः पुल्लिङ्गं, not napunsakalingam. Okay, the sentence is correct, no doubt, but now we are using napunsakalingam. So tell anything from here. Gruhe kim kim asti, mandire kim kim asti, nagare kim kim asti, pushpe kim asti, pustake kim kim asti. You can tell so many things, right? Mandire kim kim asti, karayane kim kim asti, karayanam, karayane. Sabita, vadatu. Karyane kim kim asti? कार्याने. Karayanam, car. Carlo emem untundi? कार्याने आसन्दाः सन्ति. आसन्दाः सन्ति. आसन्दाः सन्ति. अन्य किं अस्ति? कार्याने दर्पणम् अस्ति. दर्पणम् अस्ति. सम्यक्. अन्य कार्याने स्टीरिंग्. स्टीरिंग अहं चक्रम. चक्रम् अस्ति. चक्रम् अस्ति. चक्रम् अस्ति. अन्य कार्याने घटी. घटी अस्ति. सम्यक्. घटी अस्ति. कार्याने पेट्रोल. द्वारम् अस्ति. मनुष्य अस्ति. द्वाराणि सन्ति. पुरुषः. कार्याने जनाः सन्ति. जनाः सन्ति. अन्य पेट्रोल. इन्धनम् अस्ति. इन्धनम् अस्ति. अन्य कार्याने सर्वे सन्ति परन्तु चालकः. चालकः अस्ति. कार्याने चालकः अस्ति. सम्यक्. Like that you can make. वाहने कुत्र अस्ति? वाहनामे मार्ग अस्ति. वाहनं कुत्र अस्ति? वाहनं मार्गे अस्ति. सम्यक्. उत्तमं. सम्यक्. अनन्तरं प्रेमलता महोदय. व्यजनं कुत्र अस्ति? व्यजनं प्रकोष्ठे अस्ति. उत्तमं. प्रकोष्ठे अस्ति. प्रकोष्ठः is पुल्लिङ्गं. The sentence is correct. Okay. You can say व्यजनं गृहे अस्ति. व्यजनं प्रकोष्ठे अस्ति. प्रकोष्ठः room. Okay. Room is one प्रकोष्ठ. प्रकोष्ठे अस्ति. Okay. सम्यक्. Now you understood the concept. Now स्त्रीलिङ्गं. Okay.
Now comes the strilingam, akaranta strilingam. Okay, phalam kutra asti? Phalam stalika yam asti. Stalikayam asti. Balakah kutra asti? Balakah petikayam asti. Petikayam asti. Pushpam kutra asti? Pushpam malayam asti. पुनः एकवारं फलं कुत्र अस्ति? फलं स्थालिकायाम् अस्ति. बालकः कुत्र अस्ति? बालकः पेटिकायाम् अस्ति. पुष्पं कुत्र अस्ति? पुष्पं मालायाम् अस्ति. So for pullingam and napunsakalingam it is the same, like devalaye, karyalaye, vidyalaye, like that. And napunsakalingam pustake, gruhe, nagare, pushpe, like that. But strilingam is little different. Yam, stalikayam, petikayam, malayam, anything akaranta will be with yam, ending with yam. So now we will do this exercise. Balakah kutra asti? Balakah kutra asti? पाठशालायां. पाठशालायां महोदय दीर्घम् अस्ति. याम पाठशालायाम् अस्ति. ओके, देवाशीष महोदय द्वितीयवाक्यं वदतु. नदी कुत्र अस्ति? नदी विजयवाडायाम् अस्ति. यम मास्तु महोदय, याम. याम. अनन्तरं प्रेमलता महोदय तृतीयवाक्यं. कथा कुत्र अस्ति? कथा पत्रिकायाम् अस्ति. पत्रिकायाम् अस्ति. सम्यक्. सुब्रता महोदय चतुर्थवाक्यं. वस्त्रं कुत्र अस्ति? वस्त्रं पेटिकायाम् अस्ति. Okay, when you are saying petikayam, how you are saying it? But petikayam asti, oh, should be clearly audible. Okay, వినిపించాలండి ఆ అన్నది అక్కడ క్లియర్ గా. పాండ్యన్ మహోదయ నెక్స్ట్. शिक्षकः. शिक्षकः कुत्र अस्ति? शिक्षकः कलाशालायाम् अस्ति. उत्तमम्. अनन्तरं कोटा महोदय. महोदय మీరు అన్మ్యూట్ చేయాలి. అన్మ్యూట్ ప్లీజ్. ओदनं कुत्र अस्ति? ओदनं स्थालिकायाम् अस्ति. स्थालिकायाम् अस्ति. स्थालिकायाम् अस्ति. निरूपा प्रथमवाक्यं. बालकाः कुत्र अस्ति? बालकाः पाठशालायाम् अस्ति. Okay, here it is balakah. There is fakka, there is no dirgham. Balakah. बालकः पाठशालायाम् अस्ति. उत्तमं, सम्यक्. सबिता द्वितीयवाक्यं. नदी कुत्र अस्ति? नदी विजयवाडायाम् अस्ति. सम्यक्. अनन्तरं प्रशान्ति. कथा कुत्र अस्ति? कथा पत्रिकायाम् अस्ति. उत्तमं. प्रिया. वस्त्रं कुत्र अस्ति? वस्त्रं पेटिकायाम् अस्ति. उत्तमं. उमा. शिक्षिकः कुत्र अस्ति? शिक्षिकः कलाशालायाम् अस्ति. सम्यक्. इति शिक्षकः నండి. शिक्षकः. మనీష్. మనీష్. ओदनं कुत्र अस्ति? ओदनं स्थालिकायाम् अस्ति. उत्तमं महोदय. कृष्ण. Excuse me, madam. What is odanam and stalika? Odanam is rice, food, and stalika is, we have done stalika, right? Oh, plate. Okay. This is the plate. Yeah. Thank you, madam. Yeah. Now, where were we? Krishna, you can tell your own sentence using any of the Strilinga words.
स्त्रीलिंग ओके महिलाः कुत्र अस्ति महिलाय गृहे गृहेयाम अस्ति. No, gruham is napunsakalingam. We already used gruhe asti. That is over. Now this second part, which is in the green color, that should be the strilinga padam. This can be red, can be anything. Only the green should be the strilingam. स्त्रीलिंग शब्द कोणता आहे? Okay, no problem. I'll ask a question. You can answer for that. Pathashalayam kim kim asti? पाठशालायां Kim kim asti? सर्वत्र Huh? पाठशाला है सर्वत्र अस्ति. Pathashala kutra asti? I'm not asking. I'm asking Pathashalayam kim kim asti? पाठशालायां बालक बालक पाठशालायां बालकः अस्ति. सम्यक्. अन्य किम् अस्ति? Anybody can answer. You can answer. पाठशालायां किं किम् अस्ति? पाठशालायां शिक्षकः अस्ति. शिक्षकः अस्ति. अन्य पाठशालायां कक्षाः अस्ति. कक्षाः सन्ति. पाठशालायां कक्षाः सन्ति. सम्यक्, उत्तमम्. अनन्तरं पाठशालायां पुस्तकम् अस्ति. पाठशालायां पुस्तकम् अस्ति. सम्यक्. अनन्तरं पाठशालायां ग्रन्थालयम् अस्ति. उत्तमं. ग्रन्थालयः अस्ति. सम्यक्, उत्तमं. पाठशाला सेविकाः अस्ति. सेविकाः सन्ति. उत्तमं. पाठशालायां सेविकाः सन्ति. सम्यक्. Like that you can use. पाठशालायाम् आसन्दाः सन्ति. पाठशालायाम् आसन्दाः सन्ति. सम्यक्. पाठशालायां क्रीडागृहः अस्ति. क्रीडाङ्गणम् अस्ति. क्रीडाङ्गणम् अस्ति. उत्तमं. सम्यक्. Now स्थालिकायां किं किम् अस्ति? स्थालिकायां रोटिका अस्ति. उत्तमं. रोटिका अस्ति. अन्य ओदनम् अस्ति. अन्य पायसम् अस्ति. पायसम् अस्ति. उत्तमं. अन्य किम् अस्ति? फलम् अस्ति. उत्तमं. क्वथितम् अस्ति. क्वथितम् अस्ति. उत्तमं. अन्य मिष्टकम् अस्ति. स्थालिकायां जलम् अस्ति. जलं नास्ति. जलं चषके. जलं चषके अस्ति. स्थालिकायां नास्ति. स्थालिकायां व्यञ्जनम् अस्ति. व्यञ्जनं मीन्स् करी. एंड सूपः इस् दाल्. सूपः अस्ति. क्वथितम् अस्ति. एंड देन what else can you? पर्पटम् अस्ति. उपसेचनम् अस्ति. उपसेचनं पचति. स्थालिकायां प्रसादम् अस्ति. स्थालिकायां प्रसादम् अस्ति. उत्तमं महोदय. स्थालिकायां पर्पटम् अस्ति. पर्पटम् अस्ति. स्थालिकायां पुष्पाणि सन्ति. राइट. चमसः अस्ति. चमसः अपि अस्ति. सम्यक्, उत्तमं. स्थालिकायां भोजनम् अस्ति. भोजनम् अस्ति. सम्पूर्ण भोजनम् अस्ति. सम्यक् महोदय. उत्तमम्. Okay, so now we have seen the akaranta strilingam also. Now we will be doing ikaranta strilingam. Pushpam kutra asti? Pushpam pushpadhanyam asti. Pushpadhani dhanyam. Okay, here also the ni will be cut short into half na. Pushpadhani pushpadhanyam asti. In the same way others also will see how it is. जलम कुत्र अस्ति? जलम कूप्याम अस्ति. कूपी कूप्याम अस्ति. संख्याः कुत्र सन्ति? संख्याः घट्याम सन्ति. घटी घट्याम सन्ति. ओके, कुत्र अस्ति और कुत्र सन्ति. नाउ जगन्नाथः कुत्र अस्ति? जगन्नाथः
पुर्याम् अस्ति. अनन्तरं देवाशिष महोदय द्वितीयवाक्यं. विश्वनाथः कुत्र अस्ति? विश्वनाथः काश्याम् अस्ति. काश्याम् अस्ति. काशी काश्याम् अस्ति. अस्ति. सम्यक्. प्रेमलता महोदय. पुनः पुराणी कुत्र अस्ति? पुनः पुराणी लेखन्याः अस्ति. लेखन्याम् अस्ति. पुनः पूरणी इस् रीफिल. अनन्तरं सुब्रता महोदय. दुर्गः कुत्र अस्ति? सुभद्रा. क्षम्यतां सुभद्रा. जलं कुत्र अस्ति? जलं कूपायाम् अस्ति. कूप्याम् अस्ति. कूपी कूप्याम् अस्ति. ओके. कूप्याम् अस्ति. जलं कूप्याम् अस्ति. सम्यक्. कोटा महोदय. दुर्गः कुत्र अस्ति? युतकं वस्तुधान्याम् अस्ति. उत्तमं. युतकं कुत्र अस्ति? युतकं वस्तुधान्याम् अस्ति. सम्यक्. सबिता प्रथमवाक्यं. जगन्नाथः कुत्र अस्ति? जगन्नाथः पुर्याम् अस्ति. ओके. सम्यक्. अनन्तरं what is yutakam? युतकं is shirt. Shirt. Yeah. Vastudhani means? Vastudhani means like Almirah. Almirah, where you keep your things. Vastudhani. Yeah. Vastudhani. Something to keep Cupboard. things. Yeah. It can be small, big, or anything. Okay. Next is Priya. Third sentence. पुनः पुराणी कुत्र अस्ति? पुनः पुराणी लेखन्याम् अस्ति. लेखन्याम्. लेखन्याम् अस्ति. सम्यक्. अनन्तरं उमा. दुर्गः कुत्र अस्ति? दुर्गः देहल्याम् अस्ति. दुर्गः कुत्र अस्ति? दुर्गः देहल्याम् अस्ति. मनीष. जलं कुत्र अस्ति? जलं कूप्याम् अस्ति. जलं कूप्याम् अस्ति. कृष्णा. लास्ट सेंटेंस. युतकं कुत्र अस्ति? युतकं वस्तुधान्याम् अस्ति. वस्तुधान्याम् अस्ति. वस्तुधान्याम् अस्ति. युतकं वस्तुधान्याम् अस्ति. उत्तमं. Vasudha, own sentence. Thank you, ma'am. Yeah, you can tell your own sentence. Madam, what is Dekalam? Delhi is New Delhi. The name of our capital, New Delhi. Delhi in Hindi and Sanskrit, they call it as Delhi. Thank you. So who are in the north, they will know it mostly. Delhi. Okay, right. Vasudha, own sentence. जलं कुत्र अस्ति? जलं घट्याम् अस्ति. Ghati is the watch. Ghataha is pot. You can say nadi. Jalam kutra asti? Jalam nadyam asti. Nadi नदीयाम् अस्ति. Okay. Nirupa. Sorry, ma'am. No, sorry, you have to tell. You have entered the class, so without telling, you will not go. Can I read from the board? Yeah, no problem. You can do it from the board also. Do anything. Thank you. Yeah. Okay. Jagannath kutra asti? Jagannatha Puriyam asti. Okay. Qutub Minar kutra asti? Delhi Qutub Minar Dehelyam asti. Dehelyam asti. Samyak. Dehelyam kim asti? Sansadam asti. Dehelyam Red Fort. Red Fort
लाल किला अस्ति लाल किला अस्ति लाल किला अन्य किम् अस्ति दुर्ग देहल्यां दुर्ग राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन राष्ट्रपति भवनम् अस्ति राष्ट्रपतिभवन अन्य किम् अस्ति देहल्यां राष्ट्रपति भवने मुगल गार्डन्स अस्ति अस्ति वा नास्ति वा मुगल गार्डन्स अस्ति अस्ति मम गृहम् अस्ति देहल्यां गृहम् अस्ति देहल्याम् अनन्तरं किम् अस्ति जन्तर् मन्तर् अस्ति वा नास्ति वा अस्ति like that you can make so many sentences with these same words only. Okay. काश्यां किं किम् अस्ति विश्वनाथ मंदिर अस्ति अन्य किम् अस्ति काश्यां गंगा नदी संकटमोचनम् अस्ति गंगा नदी अस्ति काश्यां समुद्रे अस्ति समुद्रम् अस्ति वा समुद्रे नास्ति जगन्नाथः जगन्नाथः कुत्रे अस्ति जगन्नाथः समुद्रे सन्ति पुर्यात् समुद्रे समुद्रः अस्ति समुद्रे सन्ति समुद्रतीरे अस्ति तीरे जगन्नाथ मंदिरं समुद्रतीरे अस्ति यू कैन से दैट समुद्रतीरे उत्तमं सम्यक् okay now we'll do another concept which is so रविवासरः सोमवासरः मंगलवासरः बुधवासरः गुरुवासरः शुक्रवासरः शनिवासरः रविवासरः सोमवासरः मंगलवासरः बुधवासरः गुरुवासरः शुक्रवासरः now if you see the one which is in the green so there is a speciality for this Ravivasare like we have done now Pustake Gruhe Mandire Devalaye like that Ravivasare aham mandiram gacchami Ravivasare okay Somavasare aham de pustakalayam gacchami Somavasare Mangalavasare aham Hanuman Chalisam Pathami Mangalavasare aham Hanuman Chalisam Pathami बुधवासरे अहम पूजाम करोमि बुधवासरे अहम पूजाम करोमि गुरुवासरे अहम साई बाबा चालीसाम पठामि शुक्रवासरे अहम ललिता सहस्रनामं पठामि शनिवासरे अहम सुप्रभातं पठामि अनन्तरं रविवासरे अहम क्रीडांगणं गच्छामि so these will be used like this रविवासरे सोमवासरे मंगलवासरे बुधवासरे गुरुवासरे शुक्रवासरे शनिवासरे रविवासरे सेम वे प्रातः काले अहम प्रातः काले उत्तिष्ठामि उत्तिष्ठामि गेट अप अहम प्रातः काले उत्तिष्ठामि अहम मध्याह्न काले भोजनं करोमि बालकः सायंकाले क्रीडति this vadane is very important बालकः पंचवादने गृहम् आगच्छति महिला षट्वादने आपणं गच्छति पुरुषः सप्तवादने कार्यालयं गच्छति okay like that अष्टवादने नववादने दशवादने एकादशवादने द्वादशवादने सप्ताहे प्रति सप्ताहे अहम ग्रंथालयं गच्छामि प्रति सप्ताहे सोमवासरे अहम ग्रंथालयं गच्छामि पक्षे पक्षे पक्षः is 15 days fortnight प्रति पक्षे you can use it and then मासः is month प्रति मासे अहम वाराणसीं गच्छामि okay like that you can use these words युगम युगे प्रति युगे देवः अवतरति प्रति युगे देवः अवतरति अवतरति means takes birth incarnates okay and then so now Ramah अष्टवादने पठति
So kada is the question which gives the answer telling the time. Okay. Samayam suchayati. Kada karyam karoti ashtavadane patati. Ramaha kada patati. Ramaha ashtavadane patati. Sita kada gacchati. Sita somavasare gacchati. Saha chaitra mase agacchati. Kada agacchati? Chaitra mase agacchati. Anantaram aham kata kshamitam kada pathami aham dashavadane pathami. So whatever we have told the sentences in the previous slide, kshamitam, this slide, okay. So बालकः कदा गृहम् आगच्छति? बालकः रविवासरे गृहम् आगच्छति. महिला कदा मन्दिरं गच्छति? महिला सोमवासरे मन्दिरं गच्छति. अहं कदा हनुमान चालीसां पठामि? अहं मंगलवासरे हनुमान चालीसां पठामि. Like that, kada. For kada the answer will be either रविवासरे, सोमवासरे, बुधवासरे, गुरुवासरे, or पंचवादने, षट्वादने, सप्तवादने, अष्टवादने, any time, or प्रातः काले, मध्याह्न काले, सायंकाले, और प्रति सप्ताहे, और गत सप्ताहे, आगामी सप्ताहे. गत सप्ताहे भूतकालम, आगामी सप्ताहे भविष्यत् कालम. The same way, गत पक्षे, आगामी पक्षे, गत मासे, आगामी मासे. So all these will be the answers for kada. Okay. All of you understood? Any doubt? Avagatam va? Avagatam va na va? Avagata. Avagatam. Samyak. Okay. No doubts? Kopi sandeha nasti? Samyak. Okay. So your homework will be to write sentences with kada. Write as many sentences as you can with this. Okay, that will be very, very helpful in making sentences. Okay. Now, so now adya बुधवासरः. अद्य बुधवासरः. श्वः गुरुवासरः. परश्वः शुक्रवासरः. प्रपरश्वः शनिवासरः. This with the chart itself you can understand what is the concept. अद्य बुधवासरः, श्वः गुरुवासरः, परश्वः शुक्रवासरः, प्रपरश्वः शनिवासरः. So now we will do this exercise. Now listen carefully. So I'm going to change only this Budhavasaraha and then you have to make the other things. Okay. Adya Guruvasaraha. Devashish Mahodaya. Adya Guruvasaraha. Shvaha Kahavasaraha. Shvaha Sukravasaraha. Samyak. Parashvaha Kahavasaraha. Parashvaha Sanivasaraha. Samyak. Praparashvaha Kahavasaraha. Praparashvaha Rabivasaraha. Samyak Mahodaya. Uttamam. Anantaram Prashant Premlata Mahodaya. Adya Shukravasaraha. Adya Shukravasaraha. Shvaha Kahavasaraha. Shvaha Shanivasaraha. Parashvaha Kahavasaraha. Parashvaha Ravivasaraha. Samyak. Praparashvaha Kahavasaraha. Praparashvaha Somavaraha. Somavasaraha. Somavasaraha. Okay. In Hindi we say Somvar, Mangalvar, Budhavar, but in Sanskrit you have to say Svasaraha. Okay. Now, Kota Mahodaya. Adya Ravivasaraha. Shvaha Kahavasaraha. Swaha Somavasaraha. Samyak. Parashvaha Kahavasaraha. Parashvaha Mangalavasaraha. Praparashvaha Kahavasaraha. Praparashvaha Budhavasaraha. Samyak Mahodaya. Uttamam. So now
Adya, Shvaha, Parashvaha, Praparashvaha. Now, Adya Budhavasaraha. Hyaha kaha vasaraha? Hyaha Mangalavasaraha. Parayaha kaha vasaraha? Parayaha Somavasaraha. Praparayaha kaha vasaraha? Praparayaha Ravivasaraha. Adya yaha parayaha praparayaha. Now, Sabita. Adya Guruvasaraha. Yaha kaha vasaraha? ह्यः बुधवासरः Parayaha kaha vasaraha? परह्यः मङ्गलवासरः Praparayaha kaha vasaraha? प्रापरह्यः सोमवासरः Samyak, Uttamam. Anantaram Manish. Adya Shukravasaraha. Hyaha kaha vasaraha? ह्यः गुरुवासरः Parayaha kaha vasaraha? परह्यः बुधवासरः Praparayaha kaha vasaraha? परह्यः मंगलवासरः Mangalavasara. Samyak. So, Adya, Shvaha, Parashvaha, Praparashvaha. Adya, Hyaha, Parayaha, Praparayaha. Okay. Avagatam, is it clear? Okay. So, you have to ask, Adya kaha vasaraha, or Shvaha kaha vasaraha, Parashvaha kaha vasaraha, Praparashvaha kaha vasara, or Hyaha kaha vasaraha, Parayaha kaha vasaraha, Praparayaha kaha vasaraha. Now, so there is another concept which we have to tell, like Kada Guru Vasaraha. Guru Vasaraha Kada? Oh, Kshamita. Okay. Kada Guru Vasaraha? कदा श्वः गुरुवासरः Shvaha Guru Vasaraha. Samyak. Kada Shukravasaraha? Parshvaha Guruvasara. Shukravasara. Samyak. Kada Shanivasaraha? Praparshvaha Shanivasara. Samyak. Anantaram. Kada. Okay, just 1 minute. Kada Mangalavasaraha? ह्यः मङ्गलवासरः Yaha Mangalvasara. Yaha Mangalavasaraha. Samyak. Kada Somavasaraha? परह्यः Yaha सोमवासरः Somavasara. Samyak. Kada Ravivasaraha? Praparahya सोमवासरः रविवासरः Samyak. Okay. So now you understand Kaha Vasaraha and Kada Mangalavasaraha and all those things. The difference you have to understand. अधा अधा बुधवारस वारस बुधवासर Vasaraha. Kada Budhavasaraha. Okay. Adya Budhavasaraha. Adya Buddhavasara. अधा अद्य बुधवासर Samyak. Adya. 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 Okay. So you write if you write separately, d and ya, adya. If you join these last two, it will become one akshara. Here, before adya, first ha comes, then only ya, no? There is no ha there. There is only da, the, adya. It is not hadya. It is adya, adya. Like vidya. Same way. Adya. Ha, there is no ha, Mahodaya. Ha is not there. Adya, This is not ha. This is This is adya, okay. Before that? This. Hiyaha. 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 Ha and ya. Hiyaha. Hiyaha. Okay. Ha is half and ya is full. Hiyaha. Okay. And this is shwaha. This is easy only. No, nothing different. Okay. Yeah. Okay. I think that is all for today.
So we'll leave it here only, and we'll do the rest of the things tomorrow. It's 5 minutes is there. If you have any doubts, you can ask. Okay, otherwise we'll do Ekata Mantram and stop. Okay, so no doubts. So all of you understood the homework. So all of you please do the homework and then come to the class. Okay. Krupya Gruhakaryam Kurvantu. Okay. So Ekata Mantraha. Yam Vaidika Mantra Drisha Puranaha Indram Yamam Matarishwanamahu Vedantino Nirvachaniyamekam Yam Brahma Shabdena Vinirdishanti Shaivayamisham Shivayityavochan Yam Vaishnava Vishnuritistuvanti Buddhastadarhan iti Bauddha Jaina Sasri Akaleti cha Sikha Santaha Shasteti Kechit Prakriti Kumaraha Swamiti Matiti Piteti Bhaktya Yam Pradhayante Jagadishitaram Saikaeva Prabhuradvitiyaha. Okay, those who can read, they can do Shanti Mantram, otherwise please be on mute. Okay. Om Sarve Bhavantu Sukhina Sarve Santu Niramaya Sarve Bhadrani Pashyantu Ma Kaschit Dukhabhaget Om Shanti Shanti Shanti. Shwaha Punarmilamaha. Shwaha. Okay. Adya Shwaha. Shwaha Punarmilamaha. Sardha Dvivadane. We'll learn Sardha Dvivadane also. Sardha Dvivadane Punarmilamaha. Dhanyavadaha. धन्यवादः धन्यवादः महोदय धन्यवादः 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 महोदय धन्यवादः